Fungaham kazan tako bukuk Thaichuk bupang na tui kok salai ngai hai na hai tini Kogin ka hai se kazan tako bukuk Thaichuk to song kai lai yo Wai sepa na nai ka ni kheya Eba satyo gui bona song nai ya Nai na sinang nai Tamane bagi hingka tabu song high density Thaichuk kai lai yo Hawa tongai 90% Thaichuk batai khak na ni hingke Song tamo khanya nang nai training pruning rina nang nai Boni bagi ang phai pi choka Bisisa ni uklogo training pruning na ti kok sana ni bagai. Khazain tako kabang ma jara parlai thangka training pruning na ti kok saya. Tini function na training ri nai chong kiu jai obo bona training ri nai te dai bori bona song pruning khlai nai. Ika khazain tako buko phaide song training le tamoni bagai ri nai. Training on kha bu phangni canopy snang na ni. Bupang na nai thok lai buthok lai bedek nang nai thok rina ne bagai jedi ke nang bedek na reng nai a bedek na thai rina ne bagai snam na bagai sung training ma khlayo agi ni jora ong kha training koroi bupang hai no tori thang ka kuso gong kha ini 20 feet 30 feet 40 feet oh my ka Thaichuk bupang tori thang ka tabu ta high density ro sung 9 to 11 feet ne bising su bupang na tori to na hengke belai kha na nai thok tai belai kha no khak thok Thaichuk bupang ngong ai thang kabang ma Thaichuk tonga hawa asu ya kan nong 9 feet bupang so kai ka hawa asu ya kan nong Thaichuk bathai khagi si sai me ya basa kha kong si ma kha ga om hai bedek bu tong hengke khaza ni ta ko phai de song kiu jai Thaichuk kala rong nai ka ta boni ni bis ka ngo on nai thok Thaichuk na ang rawi khibi nai training ri nai ne ba go Hingga nung ta kasing ong jang nai di nai thok li ya dek ni yang thangka ang obono nai thok ri na ni bagi hingkle tamo khanai ano bo san banong ma se do san ban bai kisa fertilizer kisa kabang ma somoy omo thangi pe ka hai khai pia bo bu phang ka thang tong kho hingke tabuk song obono ranai boro ranai nai ri iko oro mokol tong kho song oro ranai oro bo rai mano Haifano song tamo khlai nai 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 yoi phorong lai yoi ba sorong lai ra lai nai song oro bo rai mang khamon asuk nai thok ko nai de nin hai de ko color phai tong kha kasa color phai na nai tong kha Thaichuk bo belai kolok ani ya phani le kolok ya pha temne barat ani ya pha bai baksa kolok taisa ka ta kisa logi thang nai ta ko bo ko Hingke sung obono tabo training ri nai ang chongmani hingke porto ton nai ba ang chongmani hingke no oro rakhane sa nai basuk 20 inch 22 inch ni bising obono nai de oro sport nogjak nogan nai de kazain ta khok kaisa sport kun nai ka tham sport Tamani bagi Himalaya ang obo satyo gi nai mani bahai ke lai satyo ka obo saku bai ramani ang ramani kobi ko ginga hai apel ni to mokol ti sai mano apel ni ki to mokol ti khlai mano inga Thaichuk ni mokol ang nai thane mokol da phai no ni rai nai mani phangso success oro kinto success only ang hai ke rawi apel bai tolana khlai me ya Hingga faidi sung obono tama hingkalai ni ne flesh ni buthup narek nai saka ni narek blaya narek liya buthup ni mokolo narek sinai saka ni narek kisa choi thangnai kheto hingka hawo hingka obo saka ni narek imano 27 inch ni bisinga 30 inch ni bisinga ang obo 20 inch ni bisinga narek nai oroni semi ramani jaga wo 20 inch Fighting ka mo chomte rai phun ble bono oro rade oro pokoi khade di saka nai se rade ayang Thaichuk rom de nai di khajane ta ko bu ko sung bono ta bo rai ri khani ne okonai de o beautiful la ne nai de rai ri ka tai deksana ra nai tai deksana mokol nai pai se nai Thaijak ba Hingke khajan ta ko bokhong nai di o Thaichuk na ang ta training ri nai oroni bedek bu na nai Thaijak ba takle puila thai mani Thaisa batari ka Thaisa panya bo koi thangka
belaikan koyui tawa nai de chong biti bu fulri ka copper oxychloride pekini pumong je sapa nongton obono raina side mokol no obono raina de oro raina de oro sung abo mokol phaika nafi songe deisa sung soksa man soka oro soksa fuliri de biti high class sung bu phangna training dine takubu khung nong saiman oro dek ni tamoni bagai larka o dek songkha ani canopy nai thogirani Thaichuk ba oro angkha mokol narak chine o blai lai nei ni oro laisa tong lai thangi tarpore oro mokol kabang o tolao oro ang minimum nini sok brisuk bosok nanai oro soksa suk sok ni suk manai ka sok ba suk tang oro bosok manai tamo kiu jai om haike training ri kai ga ang ulo oro dek tham narak nai obona hino first training bufangni canopy snamnani bagui bufangni bedek nini musuk tuiti sanani bagui nong bonora soirika bufang tormani uklogo thaimani uklogo phiaba thaiasini sekangna nangrana nangmani songto nai chomui tongo jora bo maya oro thang oro phaijo inka motori thang canopy khlai jagyawi Hingke kalen ta kobuko ang tini chabona rasoi ka kiuzai thaisuna kiuzai on ka late ka monnai sini tripla hasteu bobo late ka monno hingka belai ka no late ta obo august mas ni paithak babai tripla o bahayong saimia september de august de karon among ka sini tuyung tuibai jota hasal joto kusu aro thaisuk monmani domani lermani apo tama hinaklai nanglai jak kok kaisa tong moti rong no lo sanai tini training pruning ni kok ba inge khazen ta ko bukhok busuk rati yong khawa tawa ani obo jodi 9 inch ni hingka nai de 9 doge na thar kuri obo 20 inch ni bising ang rasoi rika khazen ta ko 20 inch ni bising nong go rasodi poto hingklai maya hingka ta posi 26 27 jara sogi di asuk jara tu hingka nong nai thok ka bufang ti sai man nai khazen ta ko bukhok Engkai phaidi engka baskanga tai phangsa wa thanglai sinai kiuzai ne kok salai peika baskanga to na nokana phangsa phungso bufang basa tor na chengi tong snam jagi tongo engki abongkha kiuzai ne kok salai peika red ivory ba tamai ne ke chiang mai chengobna chiang mai hini bo siu red ivory hini bo siu bomong kne yong thangka bo ba haino bufang pot salai ja group bego tu bujak Thaisa bo bahine tori thangka bono bo na hindi bo bahina ajer ka te ka kha ajer bono bo sung khibiri nai tamane bagi himalaya hobo bisi kam thaika bono sung age training riria oi bo phang bedek narang mane bagi bonis makhang nai thogli ya hinga sung ta bono makhang nai thogri na hinga le bono bo sung training pruning ma khlai na hinga boto training paija kisi sa phana nai thogya phana bono sung tini pruning khai ri lai nai phadi Engka sung obona ra lai nai ra nai tabu sung bono kokla lai thamba lai si tong siwa aro si sung narak nai engka obona pruning khai ri nai radi da rasoi ri di rasoi ri ka lai tham obo lai sha oro lai omong kha pruning khajan ta ko bukhuk sung training ni uklogo pruning khlai phunuk lai ka kensi tu budi ang rawa nowaisa engka oboto bedek tor kha Engka bede koto nang tai utola kari ruan tu pula nai thokanya ha kari rika risi bitala ara bedek dek ni phai nai thokong ni thangnai omka bedek snamna ni pruning ong kha bedek snamna ni tasing kolong ma tongmai na apro ang korokha tabo o blai lai nei lai thamni tamo phai nai yang tola laisa tongo ara mokol tonga mokol ni bedek phai nai a bedek bai sung tamo khai nai yang thangka deksa yang phai ka deksa oma haika na sung obono ti sanai Obonang sepeng nai khajan ta ko bukhok tai ta mo sanai ba training pruning ni kok kisi sana kiting kok kabang sajaka baskang song haina hai malai lai nai thaisu raw na tuyoi thaipong raw na tuyoi musambi malta komala na tuyoi omai kai ani makhang nursery ni makhang waisu phonok jagi tongo haita ko Engka khajan ta ko bukhok group bag rago ta tui bela ai khana kabang na bone bagai chong
wati phaipe du phansi tuinang grubek sikam ne bagai jeta bazara phaljang nai boni bagai khajanta kubuko jotonan haida hai hamjang maya paroi ani chikon tete video training pruning kok salaimani ora mathageri ka hambai